Ni nodaru, ha, ha, ha. Me vaka ni sa veimama tale vei kedaru na 9, bogi toka ni vinaka vei keda, toso, toso tiko na gauna. Talanoa Lasa Veiwali veisame kina veidraki. Ia ua tu ga ni nodaru na Talanoa Lasa Veiwali tu ga na vuku ni itavi cava ni qarava tiko ena veivanua kece sara o ni vakarorogo tu mai kina, se na veivanua kece sara ka o ni dolava lesu voli mai kina ena bogi vinaka ni ko rogoca oqo. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ena Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuit, na Talanoa Lasa na Veiwali na veisame kei na veidredrevaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Bogi tu ni vinaka vei keda, bogi toka ni nodaru veidredrevaki. Talanoa Lasa ena vuku ni dua ga na italanoa toqoka kau nanuma me daru na veitalanoa toka kina. Marautaki tiko na vuku ni tawase ni yabaki ena kena mai vakanaduka ena yabaki 2024. Ka da sa vakanamata tu ena yabaki oqo ka 2025. Au bota ni vuqa vei keda sa vakarorogo toka mai qo ka na sarasara toka mai. Sa na baci toka qori na veika kece sara. O vakanananuyaki toka ena vuku ni Botiboti ena bogi vinaka nikua. Dadabe toka beka mai sarasara tiko mai. Ena nomu vakanananu e votu toka ga ena nomu cakacaka. Se votu toka ga na veika o saqataka tiko. Gauna qoka, sarasara toka mada ga mai, gauna toka mada ni nodaru veidredrevaki. Veiwali toka ga mai. Ena vanua ga o sarasara toka mai kina. Rawa ni daru na veidredrevaki toka ga kina. Me kila ka ni wali tu ga ni dua na mai cava tu dua na macawa ni qaravi itavi. Vakarau mai cava toka, vakatale kina na vuku ni veiosooso, na oga. Ka ra vakayacori tiko ena vula oqoka. Qoka gauna tu ga ni daru na veidredrevaki, railesuva tu ga na veigauna vinaka ni daru dau veismile wavoki kina ena veivanua kece sara. Au ni dau dolava lesu voli mai kina, mo ni dau nanamaki tu mai kina ena gauna vakarautaki ni Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuit. Kila dua na yabaki vou, vakabauta ni vuqa vei keda da na kila vinaka. E dau tiko na ka o na veisautaka me baleta na nomu bula. Se dua na ka o nanuma me na o tabu kina. Kila so dau yabaki vou dau nanuma, au sa tabu na gunu yaqona. Se au sa tabu beka na vakatavako. Se au sa tabu beka na qo. Tabu beka na gole i ke i ke. Ga na dau vakatokai tu na New Year's resolution, e. E dua na ka o vakatabu iko kina. Vakabauta ni vuqa vei kemuni sarasara toka mai. O sa sega beka ni gunu yaqona qo ka baleta beka ni ko sa vakatabu iko mo na vakalailaitaka nomu gunu yaqona ena yabaki qoka. Io, na Botiboti, gauna tu ga ni nodaru veidredrevaki. Sera na waqa, vinaka vakalevu na sema tu mai, kalougata na wekaqu, vinaka vakalevu na digitaki tu mai ni iyau kalougata ni Botiboti. Vata kina vei Manasa Dibeci, bula maleka turaga tau mai Christchurch, dou bula vinaka mai Christchurch. Vata kina vei Jerry Tiko Ca, bula vinaka. Mai Melbourne, Australia, sa dina. Jerry, vinaka vakalevu na sema tu mai. Kei Savinaca Gusudradra, cola vinaka, Happy New Year. Vata kina vei Bisa Bure. Happy New Year, mudrau bula vinaka mai Naisaumua City ga qo mai Tailevu. O, dou bula vinaka mai Tailevu, vinaka vakalevu na sema tu mai Naisaumua. Vata kina vei Ana ga Nancy. Bula vinaka qo ga mai Delaivadra. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Delaivadra, Druadrua, Namuka, Macuata. Happy New Year. Kini Viliame, bula vinaka mai Nadi. Vata kina vei Kui Motu, cola vinaka, Happy New Year. Kere via ga na here taravia qo. Ni matu vota i mai ke na mata yadra ina were ni cola. Ina Koromumu Hospital mai Sigatoka. O Sikeli ga veinanumi tiko yani qoka. Ena bogi vinaka nikua. Wasa na Kauta, Happy New Year mai Malake Rakiraki. Dou bula vinaka Eremasi Roko Ca Volivoli. Bula vinaka Ratu. Ca mai Bau Marawa Sti. Bula vinaka qo ga o Seta. Ena dera mai na Qarase Road. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Qarase Road, Ca mai Bau Marawa Sti. Vinaka vakalevu Seta. Nemani Beitaki, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Luciana Kedrayate. Dou bula vinaka mai Perth. Happy New Year. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko mai na Viti FM. Me itokani tu ni qaravi itavi. Ia sa sega tale tu kedaru vakabalavu na gauna. Yaga me dua na talo tamuda vei kedaru dua na italanoa qoka. Kila me vaka ni marautaki tiko na tawase ni yabaki. Happy New Year vei kemuni kece sara na wekada. Au ni sarasara tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena program ni Botiboti. Welcome. Vei kemuni ka ni na talanoa qo me baleti iratou le tolu sara na gone yalewa. O ratou le tolu na gone yalewa qoka, eratou sa vakawati taucoko. Eratou sa vakawati taucoko na le tolu na gone yalewa qo. Qoka na italanoa qo e yaco tu ga ena vica ga na siga sa qai oti ga qoka. Ka ratou, dua na siga. O ratou na dabe toka o ratou na gone yalewa qo, ratou a vuli vata ga mai na dua na koronivuli. Ia ratou dau lala vinaka sara mai koronivuli. Na veivanua kece eratou gole kina mai koronivuli, e yacova sara ni ratou vakawati ga na loma ni koro vata ga ya. Ia. Sa balavu na nodratou a tiko vata voli ena koro. Sa mani nanuma ratou me New Year, me ratou, na dua na style vou se dua na ka vou me ratou na cakava. Ratou mani lai dadabe toka na loma ni vale vei dua vei ratou na gone yalewa ya. Yaca ni gone yalewa qo ko Luisa. Ratou lai dadabe toka, dadabe toka, kila ga vei kemuni na marama gone yalewa. O ni na kila vinaka kevaka o na mani sasamaki tiko na loma ni dua na siga. Ni vakasigalevu vaqo na rawa ni break toka mada vakalailai. Rawa ni ko na gole toka vei nomu dau neighbor. Vua na vale toka tarava ga na nomu vale. Lai dua toka na kena dadabe, talanoa toka. Rawa ni dau lewe kaukaua ni talanoa, so dau lucu sara kina nodra moce. Ia ratou na lewe tolu qo ratou mani nanuma me dua na kena yakavi me ratou lai talanoa. Qo na nodratou sa talanoa qo, vei kemuni na gone yalewa sarasara tiko mai. Vakabauta ni siga ni vou vei kemuni. Qo ratou talanoataka tiko ga me baleta na dui watidratou. O ratou talanoataka tiko ga na baleta na bula ni draki ni bula me baleta na nodratou dui watidratou, e. Sa ratou dadabe toka vaqo ka na loma ni vale, sa vaka sara mai qo ko Luisa. Ko na gone yalewa taukei ni vale. E, vei kemudrau na yalewa. Sis, dua na ka au via tukuna vei kemudrau. My sister, kila na dua na ka au via vakaraitaka tiko. Kila me vaka ni sa io New Year. Au vinakata me dua na ka vou me ratou na cakava vei ratou na watidatou. Sa mani sara mai dua vei ratou na gone yalewa. O, vaka sa vinaka sara qori. Cava mada sa nomu nanuma tu iko mo na cakava vei nomudou ta? Eu vakacava me datou nanuma me datou na vakatovolea mada na yalodratou. Kila, e yabaki vou qo. Tou vakatovolea mada na yalodratou, de qai ratou lasu tiko beka. Se qai na yabaki sa oti ratou dau mamarau. Qai yabaki qo ka ratou sa dau cudrucudru. Vakacava me datou lako na yakavi nikua. Tou lai dui tovolea mada na yalodratou na dui watidatou. Siga ni mataka na gauna vata ga qo tou mai dadabe tale ke, tou qai mai veitalanoataka se cava e qai yaco. Sa mani ratou plan. Oti na veika ratou veitalanoataka, sa mani ratou dui gole sara yani. Na gauna ratou sa dui gole kina, dua vei ratou na gone yalewa, ko na gole tu ga ni ya, e qai kotikoti laka kece na nona isulu o watina. Sulu kece ni watina, na nona sulu sara ga dau dara me lako i cakacaka, kei na nona sulu ni gole i gunu yaqona. Qai dau makataka sara vakalevu ko na nona sulu vakatoga kei na T-shirt dau taleitaka na nodratou ta me dau dara i gunu yaqona, qai kotikoti laka kece na gone yalewa. Na dabe toka na ka waraki watina toka. Karua ni gone yalewa na gole ga i nodratou vale ya. Nona gole tu ga na ko kila ko ni watina dau gunugunu yaqona. Qai saqara ko dua na kuro lairo. Me kila ko dau gunugunu yaqona neitou ta. Qo na saqara mada qo na lairo me macala mada nona maca me gunu yaqona. Kena ikatolu nona gole tu ga ni ya. Dua ga na ka qo ka toki ni vale sara ga o Luisa, ko nona qai tuka vaqo nona vale sa nanuma o koya me na yaco mai nodratou ta. Me sa na tukuna sara ga vakadodonu vua ni sa oti vua na kena kamica. Me vakatovolea mada na yalona se na cava ena cakava nodratou ta. Ni sa na tukuna yani vua me vaka me valasulasu ga. Me tukuna yani vua ni sa sega ni vinakati iko. Se vaka toka ga na nodratou na lewe tolu qo sa dui suka mai na dui watidratou. O koya na gone yalewa kotikoti laka tu na nona isulu o watina. Nona qai sulu ga mai, nona qai suka tu ga mai o cauravou tagane. O rau sa sota yani matanikatuba kei gone yalewa. Rau qai sota ga, da sega ni bera sa rau cauravou. Ei, tinadratou na gone, au na gole mada lai gunu yaqona. Totolo ga na gunu yaqona qo, iko wawa tu ga, vakasaqara tu na vakayakavi. Maca ga mai na yaqona daru qai mai kana vata. Nona qai gole yani vaqo sa kotikoti laki kece tu na nona isulu. Ko nona qai raica ga ni sa kotikoti laki kece tu na nona isulu, sa sega ni rai ga cake vei gone yalewa. Raica na matana ni vakacudrucudru tu, sa kila o koya. O koya neitou na ga kotikoti laka tu qo, me rawa ni kua ni gole gunu yaqona. Vaqaqa o koya vei nodratou na. Wailei, kevaka mada ga koti laka na noqu isulu, o iko tu ga me yacova ni mate. Au na dara na nomu isulu ena kaukaua ni noqu gole meu lai gunu yaqona. Kila sara gone yalewa, segai. Kena ibalebale neitou ta, koya se turaga yalovinaka tu ga. Vaka toka ga ya sa o kena karua. Nona qai gole mai nodratou ta suka mai na cakacaka. Rai ni vaqo ko qai tarogi nodratou na. Io, cava na vakayakavi? Sa qai na lai rogo sa qai toqori. Sa vaka sara ni gone nodratou ta, sa kila vinaka sara ni dau suka mai na gunu, lesu mai na cakacaka. O dau lai gunu yaqona tiko vei neitou boso. Sa qai nakita toqori mo saqara tu na lairo. Cava, o cei nanuma me qai kani na lairo? Nona qai vaka toka ga ya. A sega ni bera tale na gone yalewa vua. Io, ke sega ni via kana lairo, au sa na bibi ka sivia na gunugunu yaqona. Qai lewai na cava mo dau kania. Nona qai vaka ga sega ni bera mo nodratou ta vua. Wai lairo se sokisoki se cava. Au talei mada na lairo. Ke gunu ti raisi mada ga, au na maleka ga vei au. O iko naba dua tu ga vei na oti. Nona qai vaka tu ga nodratou veitalanoa. O Luisa sa waraki nodratou ta toka me suka yani. Nona qai suka yani nodratou ta o Luisa. Sa raici Luisa ni dabe tu matanikatuba. Cuva sobu tu. Vaka me qai mata tagitagi lasulasu tu. A gole sara nodratou ta. Isa Luisa. Bula vinaka na watiqu. Sa dua na ka na noqu raici iko qo, tarai au sara na tamani marau levu. Ni nomu dabe tu qo matanikatuba. Vinaka vakalevu na qaravi iratou tu na gone i vale. Au kila ni o marautaka na nomu siga nikua. Nona qai vaka ga sa kata ia mai keirau gone yalewa. Vinaka vakalevu na watiqu na cakacaka. Ia dua ga na ka via vakaraitaka vei iko. Me tekivu mai na siga nikua. Lako yani, au sa sega tale ni qai vinakati iko. Sa sega tale ni qai dua na yaloqu se tiki ni utoqu lailai e bau vinakati iko tu. Nona qai vaka ga sa tarai e cauravou dua na tamani mosi ni yalo levu. Ai, e cava tu vakacava qo? E cava iko sa sega ni vinakati au kina? Nona qai vaka ga sa sega ni bera o Luisa. A kila sara ga o Luisa na nona vakanananu. Kena ibalebale o neitou ta e vinakati au dina. Raici koya vaka sa rere, vaka sa cudru, vaka sa lomaleqa koya, de na qai vakawati tale. Nona qai vaka ga sa qai mani nanuma o Luisa me na vakavavalagitaka yani vua me kila kina dina o tagane ni sa dina tiko na veika kece e tukuna. A sega ni bera yani o gone yalewa o Luisa vei nodratou ta. You know, Abby, I want to tell you, I don't love you anymore. Nona qai vaka ga sega ni bera na cauravou. Wait, Luisa, wait, Luisa, please, I love you, I love you. Bera tale na gone yalewa o Luisa. No, Abby, there is no place for you in my heart. Sega ni bera tale na cauravou vua. No, Luisa, please, there's a bit of space there. There's a little bit there. Please put me there. I still love you, Luisa. Never mind, I don't sleep beside you today, tonight. I'll sleep outside. Never mind, I don't eat anything. I'll still love you, Luisa. Nona qai vaka ga sega ni bera tale o Luisa. No, honey, I'm very, very sorry to tell you, but there's no space for you left in my heart. Qai sega ni bera tale na cauravou. Well, Luisa, if there's no space left for you in my heart, then please, there's an empty space in your brain. Please put me there. Well, Luisa, I know your brain is empty. Please put me there. Nona qai vaka ga tarai Luisa na tamani katakata levu. Qai sui vei nodratou ta na wai katakata. Kila ni o sa dau gole vaqo, kakua ni vakatovolea na yalo i nomudou ta. De qai nomudou ta tale ga ena qai tukuna vei iko eso na vosa o na sega sara ni taleitaka. Au bula tani vei iratou na matailalai ni Ili Lockwood, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei JK Naroko, Roko FL is there, sa dina. O ni tiko e cina replying, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei Eli Lockwood, bula vinaka mai Dogoru, Labasa, me vata ga na sere vei Suliana, Faustina kei Peci, dou bula vinaka. Vata tale kina vakabula tani vei iratou tale ga na matailalai nei JK Naroko. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tani Sweet Nada. Sere tarava ga me qai vata ga vei neitou birthday boy, Baby Smiley kei ira na squad. Ira na squad i Tamavaiwai, Dava ga qori e Ba, dou bula vinaka. Vei Bunex D, bula vinaka mai Townsville, North Queensland, vakanuinui vinaka tu yani. Josh Vakarewa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ana Seni Bukavolo, Lomani, Lot 17, Townsville Girls Hostel. Namaka gone yalewa ni dua na yasana. Sa dina. Monica, Ena, Tema, Miri, Laisani, Adi kei Vatiri, dou bula vinaka. JK Naroko, Rakiraki Fire Station, bula vinaka. Lora, Nei, Eselman Ratu Sosea Qauqau, Manaras mai Lautoka, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka Tina Semi, Happy New Year. Vinaka vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka edaidai. Maroroi tu na bula, namaka tale mai na botiboti. Ena bogi tale ni Moniti, na Moniti ka dau ni veiqaravi sa mo digitaki. Happy New Year. Ni vakacegu vinaka.